Chymlaen at yr Cymru fi ydi adra. A creu cymeriadau. ffrind i pawb yma. Adladu fy hyder. Cael gwefr o dod yma. Bore yma a braf gweld plant ifanc yn mwynhau gwneud rhywbeth fel hyn. Andros o dan nes i fwynhau yn ofnadwy, nath yn ei fi stopio i wylio nhw. Rhywbeth modern, wahanol, a oedd yn weld yn fwynhau o gymaint, andros o beth dair i hyder iddyn nhw. Diolch yn fawr i chi, mae hwn yn wych. Beth ydych chi'n neud? Oedd o'n wych, doedd? Oedd o'n dda iawn, oedd ni'n fwynhau yn ofnadwy, braf gweld yr iaith Gymraeg ar stryd lle gefn ni'n cael ei hybu fel hyn. Oedd o'n dda. Syniad yn wych, y ffordd y plant yn cael y cyfleoedd ac yn newid y sianel yn fanna a mynd o un rhaglen y llall. Cyffordd wedi cael ei sgriptio, oedd o'n enyn y gynulleidfa i gymryd diddordeb ac oedd o'n ddoniol tu hwnt. Ardderchog, diolch yn fawr iawn i chi. Di mwynhau yn arw. Y perfformiad, o'n i'n god o'n dangos iddyn ni gyd pa mor faint mae yr cynlleiad o demand am y iaith yn niweidio fo rili. So mae o'n gwneud iddyn ni gyd sylwi faint da ni angen gwerthfawrogi'r iaith. Dwi'n teimlo lot mwy hyderus wrth actio, oherwydd bod fi wedi bod yn actio flaen cynulleidfa fwy nag o'n i. Jyst bod pobl jyst yn sbio neb dwi'n abod yna, felly oedd o'n hyfafol, ond o'n i licio fo. Mae perfformio'n eitha neis. Ti'n cael dangos i bobl beth ti wedi bod yn gweithio drwy'r tymor. Di'r pobl ti'n perfformio i ddim yn gwybod bod chdi'n mynd i perfformio. So maen nhw'n cael sioc braidd. Maen nhw'n surprised be mae plant gallu neud just fel yna. Dwi'n expectio fo. Dwi'n meddwl oedd nhw'n dda iawn. Dwi'n teimlo'n eitha hyderus efo nhw. A dwi'n meddwl byddwn ni'n gallu neud o'n well fyth yn Caernarfon wan. Ifanc yn cymryd rhan ac yn mwynhau cael
y profiad o actio yn yr awyr agored. Mae'n gret bod nhw'n gallu cymdeithasu efo'i gilydd yn wythnosol, magu hyder, prif peth, a wedyn i rhannu syniadau efo pobl eraill. Wel, mae'n neges i gofio tro nesaf pan ti'n gwsiad y teledu, cofio bod channel y Cymraeg neu fydd y Cymraeg yma. Un o'r heriau gyda ni fel Menter Môn oedd sut ni'n ychwanegu gwerth at y Gymraeg yn diwylliant di. Bod o'n rhywbeth sydd yn eista mewn amgueddfa neu mewn theatr. O bod ni angen ffidio ffordd ffres a creadigol o gyflwyno yn iaith yn diwylliant. Ac felly dyna oedd her yn yr ha, oedd ni comisiynu criw bobl ifanc i fynd â sioia o gwmpas Môn y Gwynedd. A wedyn, mi oedd nhw'n cydweithio hefo criw tîm yn mynd eblygu sioe mewn dros Dolig. A wedyn mae wedi bod yn broses eitha diddorol i gwir i roi'r her i bobl ifanc a gadael nhw ddod fyny efo'r ymateb i'r her yna. Ac mae o'n gret gweld nhw heddiw yn Gaernarfon a mewn Beaumaris a Llangefni a Bangor. Ac yn mynd ar iaith y diwylliant allan i bobl, allan i'r gynulleidfa sydd ddim yr eidrwydd yn cwestiynu y gwerth y Gymraeg neu allan mynd i theatr i glod y Gymraeg. Ydy o'n bwysig bod y perfformiad ar y stryd ac yn trafod efo bobl yn ungyrchol. Mae wedi bod yn eitha 6-7 mis pwysig iawn i amrant a tîm yma ni Menter Môn yn ffidio ffordd newydd o gyflwyno'r her dyn ni'n newyddus iawn i'w ymateb iddo fo. So, yn deg yn oed. Da ni newydd orffen yn sioe ola ni yma'n Gaernarfon a mae'r diwrnod wedi bod yn hynod lwyddiannus. Ymateb wedi bod yn wych gan bawb, y criw wedi mwynhau ac mae wedi bod yn brofiad i bawb sydd wedi dod i wylio'r sioe a perfformio yn y sioe. Dwi wedi cael y cyfrifoldeb fel pobl yn mentora pobl ifanc, fel ni oedd yn cael ei mentora fel criw amrant ystalwm yn mis ha. So oedd cael mynd ar sgiliau yna a rhoi nhw i blant yn clas a wedyn mynd ar daith hefyd yn really cool. Mae'n braf dysgu fatha beth ni wedi ddysgu dros y rhan a'i basio ymlaen i. Ond o'n braf i weithio mor agos yn nhw, cael bod yn dysgu pethau gan y nhw. Cael bod yn rhan o'r perfformiad yn y pen draw. Felly mae wedi bod yn brofiad dysgu ni ddim yn unig iddyn nhw, ond yn sicr i ni hefyd. A trystio nhw fe syniadau nhw, da, oedd nhw bob dim. Cynnig syniad nath ni a nath nhw jyst cymryd o ac ia iawn na ni eistedd lawr a gwneud o'n syth. Nath nhw lwyddo, fatha oedd o'n really funny. Sy'n licio dweud diolch ar ran amrant i Menter Môn ac i pobl sydd wedi dod i fewn i mentora, Archie ac Eldan hefyd. Dwi'n probably methu rhywun allan, ond ia, diolch yn iawn.